Localizamos el módulo de RAM. Para colocar la RAM, asegúrate de que encaja correctamente con la ranura. Colócala tal y como se muestra en el vídeo. Para quitar la RAM, empuja hacia afuera las pletinas laterales del módulo. Localiza primero el módulo. Para colocar el disco SSD necesitaremos un destornillador PH0. Quita el tornillo. Coloca el disco con cierta inclinación. Es importante que pases el cable de antena por encima del disco. Fíjate cómo lo hacemos en el vídeo. Y atornilla de nuevo para terminar de instalarlo. Para desinstalar el disco, quita el tornillo que lo fija. El disco se levantará. Solo tienes que tirar de él suavemente para quitarlo de su módulo. Atornilla de nuevo el tornillo al módulo. Utilizaremos un destornillador PH0. El disco secundario se atornillará a la tapa. ¿Cómo debes hacerlo? Se tiene que colocar la zona de los conectores en la parte más ancha entre los huecos de los tornillos y la rejilla. Mira el vídeo para hacerlo tal y como te enseñamos. Del grupo de los 6 tornillos, 4 de ellos son para atornillar el disco a la tapa. Con los 4 tornillos que vienen en la bolsa, se atornilla el disco a la tapa. También encontrarás en la bolsa los siguientes cables. Conectamos al disco el cable SATA. Conectamos al disco el cable SATA Power. Una vez conectados ambos cables al disco, se deben conectar a la placa base. Conectamos el cable SATA Power al conector blanco de la placa base. Conectamos el cable SATA al conector negro de la placa base. Fíjate en el siguiente vídeo. Para terminar, cierra de nuevo la tapa del mini PC. No olvides darle a like al vídeo, suscríbete al canal y nos vemos en los próximos vídeos.